Ka·sara ripengrang, na·simang pilakkon sakantikon rimchaksoa ia angni da·alni video. Ripengrang, anga da·sal na·songna gital topics ra·emina video-ko tarienga, tarina sika. Ripengrang, jemang na·song gital YouTuber ong·na sikenga, aroba YouTube-ni guideline-ko poraiman·kuja, poraioba name rongtale poraikuja, indakeba ong·naba donga. Na·simang pilaknan sakantinan anga akisa angni ha·aia gita ia video na·songna mesokatna sika. Ikon ong·a Ingrejicha 10 things you need to do when getting the started on YouTube. Na·song ripengrang gimikan ha·aia, ia YouTuber ong·na ong·ode, YouTube-ni community guideline-ko na·song respect ka·na nangno, manina nangno. Manijaode na·a YouTuber ong·naba donga, iko manijaode YouTube-ni ia pilsarepsa je tangkarangko na·ching man·no, je subsidy-ko man·no, na·a ia community guideline-ko manijaode na·a monetize dakna man·jano. Ia channel dongno indiba na·a monetize dakna man·jano. Na·a monetize dakna ong·ode ia YouTube-ni guideline-ko respect ka·na nangno, joton ka·na nangno, manina nangno. Te ripengrang, anga na·songko tong·kebari angni video akisa explain ka·na sika, mesokatna sika, share ka·na sika. Ripengrang, ia YouTube video tarina, YouTuber ong·na jemang chanchienga, uamangna ia video namen namen important ha, inagimin anga iko tarienga. Jemang YouTuber ong·jok indiba guideline-ko name uiman·kuja, uarangnaba ia video akisa help ong·naba donga ine anga chanchimana, ripengrang. Inagimin anga ia video na·songna talimna 10 tips ninga, 10 things ninga. Iako anga na·songna one by one, step by step aganno, ripengrang. Na·song nachilsonge knarimbo, anga mai mai subject-ko ino mention ka·a, ripengrang. Number 1, define your goal. Ia number 1-o na·a YouTuber ong·na skang, a·bachengna skang, channel a·bachengna skang, nang·ni goal-ko, nang·ni mongsongako, nang·ni set ka·na nangno. Badakgipa channel-ko na·a tarina am·a, ia nang·ni channel-o mai dakgipa content-rang dongno. Sana iko dakno, saa iko nina man·no, disa na adult-rang. Nang·ni nangchongmoti ia bisoiko a·bachengna skang chanchina nangno, ripengrang. Disana ong·ode, disa pisanaba na·a video tarina man·a. Community guideline ikoba namen clear dake bisong mention daka. Aroba nang·ni video jodi adult-na ong·a, adult-na ong·e dongode, unoba bisong clear dake mention daka, adult-naba video tarina man·a. Tinan nang·ni mongsongbate uina nangno, na·a nang·ni ia content-ko sana tarienga. Disana na adult-rangna. Number 2, ripengrang, ua point ong·jok create a channel. Nang·ni goal-ko set ka·ani pore, mongsongani pore, mongsongani ja·mano nang·ni channel create ka·na nangno. Channel create dakna re·angode nang·ni age email ID nangno. Gmail ID-ba ong·bo, ua Yahoo-ba ong·bo, jeba ong·bo nang·ni email ID nangno, ge·sa. Tinagimin na·song email ID create ka·bo, email ID create ka·ani ja·mano channel create dakbo. Channel create daknade ianiba guideline donga. Na·song a·bachengna skang, create dakna skang ikoba akisa study ka·airabo batsa, ia angi na·song ia channel-ko, YouTube channel-ko create ka·na man·a. Number 3, making and uploading video. Ia number 3-o aganaha, nang·ni channel create dakani pore nang·ni chanchiamung, rikiamung, content ra·emuna na·a video tarina nangno. Ua content mung milimuna na·a video tarina man·no. Video, channel create dakani jamano nang·ni ia video-ko upload ka·na nangno. De ripengrang, ia video ka·naba nang·ni akisa simsakna nangno. Na·a a·sikramram nang·ni video-rangko na·a upload dakno. Upload daknaba man·a, manderang ninaba donga. Na·a nang·ni channel monetize ong·ani jamano na·a viewer man·janaba donga, nang·ni content namjaode. Nang·ni content namode, nang·ni channel tangdonade, viewer, watch hour iarang gimikan namen namen important ha. Ripengrang, inan video tarina re·ango na·a ia content-ko age chanchi ra·bo. Name dake chanchi ra·bo, ia chanchiani jamano na·a video taribo, video tariani pore jamano na·a ia video-ko nang·ni channel-o upload dakbo. Upload dakna badike nangno iko na·song uia, anga iko da·ode na·songna mesokatna amja. Number 4 ong·jok create playlist. Nang·ni video-ko upload ka·ani jamano nang·ni playlist tarina nangno. Na·a gradually badike nang·ni ia channel-ko, ia video-ko manderang nina man·no, riting riting ninoma, na ge·sa ge·sa, one by one bia an·tang sandimra nino, indigipa ka·na man·a. Da·ba na·a ge·sa video niani jamano, do ge·sa automatically play ong·no, indigipa na·a nang·ni channel-o set ka·na man·a. Ripengrang, iko anga name da·o tali mesokatjanga, indiba step by step nang·ni ia channel badike tangdona man·a, badike namna man·a, iko anga na·songna kisa kandoke mesokatna ska. Ripengrang, number 5 ong·jok share videos. Nang·ni video-ko na·a tarimna nang·ni channel-o donaron ong·jano, ripengrang. Ia video-ko na·a na·simang pilaknan share ka·na nangno, sualatna nangno, gusipratna nangno. Indikimung, na·a je biapchaba dongbo, gipin biapchani nang·ni friend-rang, nang·ni viewer-rang, ia nang·ni video-ko nina man·no. Ia video-ko na·a two ways makina man·a, explore ka·na man·a. Number 1 ong·jok private, number 2 ong·jok public. Public ong·o nang·ni ia video-ko gimikan nina man·no, ar private ong·ode saoba saobarang authorize ong·ode bisong nina man·no. Ia ong·jaode gipinrangde nang·ni ia video-ko nina man·jano. Inan na·a YouTuber ong·ode ia public option-ko click dako, gimikna open ong·a, gimikan nina man·no. Ia nambata nang·ni ia YouTube channel-nade. Ripengrang, number 6 point ong·jok, analyze your data. Ia analyze your data ingipade, ripengrang, ia YouTube-ni ekta maki donga, dashboard donga, ua dashboard-cha re·ange ripengrang nang·ni ia statistics-ko na·a nina man·a, nang·ni video sasa ibanga, ba somoiona bisong dongoa, ia video-rangko bachikni, bachik rangsa nijok manderang, ia viewers-ni makiko status-ko na·a nina man·no. Ina ganda na·a changsa changsao nang·ni ia analyze statistics-ko, status-ko na·a changsa changsao visit ka·na nangno, nina nangno. Aroba nang·ni channel-o mamung strike dongama, mamung notification dongama ia YouTube-ni iko nang·ni ma·sina nangno, changsa changsao visit ka·emna nina nangno, indakgipa notification dongama. Number 7, ia ong·jok engage with your audience. Ia audience ingipade, a·bachengna skangen agana, nang·ni goal tik dakna nangno. Ia audience samanrang nang·ni? Bi·sarang na adult-rang? Adult-rang ong·ode, nang·ni ia adult-kon target ka·na nangno. Ia audience-rang nang·niki regional, naki igipa national, naki international, ia audience-ko nang·ni sko kam ka·na nangno, sko nang·ni ra·rikna nangno. Ia audience-rangko jodi na·a continue dakna nanga, bimung nang·ni communicate dakna nangno, chat dakna nangno, share dakna nangno, bisongmung nang·ni ekta saniba ingni group tarina nangno. Ia group tariani gimin na·a bimung, nang·ni views and ideas, nang·ni videos gimikkon na·a bimung share ka·na man·no, exchange ka·na man·no nang·ni idea-ko. Ripengrang, ini ja·mano number 9 point ong·jok, decide who should have access to your channel. Anga a·bachengna skangin agana, ia angni aganao nang·ni video-ko sarang nina man·no. Nang·ni relative-rang nina man·no, na gimikan nina man·no. Gimik inggipako anga na·songna mesokata, YouTube ong·ode private ong·ode ong·janosra. YouTube video ong·ode nang·ni public option-koha nang·nide select ka·na nangno. Inanin ia access-koba nang·ni on·na nangno na. Iko restriction dake dongode, nang·ni video views kom ong·no, watch hour kom ong·no. Ina gimin nang·ni channel ia views and watch hour man·na namen neng·nikna nangnosa. Na·a chenge time dongna nangnosa. Nang·ni content namoba views i·bajano. Nang·ni video namoba viewers i·bajano. Ina gimin iguade public ong·on nambataha. Ripengrang, number 10 ong·jok, consider doing live. Ia live stream ka·nai ong·ode ripengrang nang·ni rules, community rules ar guide-ko anga angni dingtang video na·songna mesokata. Mesoketoba anga da·oba ino aksa na·songna share ka·na ska. Jemang na·song live streaming ka·na am·enga, nang·ni mobile device-cha na·a live stream ka·na am·ode nang·ni 1000 subscriber nangno. 1000 subscriber ong·oha na·a mobile device-cha na·a live streaming ka·na man·no. Ua ong·jaode nang·ni na·a live streaming ka·na man·jano. Ar jemang na·song live streaming ka·na am·enga, 1000 subscriber ong·kuja, uamangde ua PC, webcam, ia device-rangcha na·a 1000 subscriber ong·jaba na·a live streaming ka·na man·no. Iade restriction dongjasa. Jemang na·song mobile-o live streaming ka·na am·enga knatimbo, 1000 subscriber nangno. PC-cha ka·na am·ode na·a 1000 subscriber ong·jaba choliaria. Ripengrang, ia 10 tips anga na·songna akisa kandoke mesokata, indiba na·song an·tangba study ka·bo, aroba bang·bate knowledge ra·bo ia YouTube community guideline mako agana na·chingna. Iko namen namen respect ka·na nangnoha. Nang·ni content namoba, na·a viewers man·jaode na·a YouTube jakkili mamung profit dongjasa. Viewer dongna nangno, views dongna nangno, watch hour dongna nangno, inosa na·a YouTube-ni profit-ko man·no ripengrang. Ia ong·jaode na·a YouTube dal·a channel ong·oba, nang·na igipa positive result ra·bajano. Ina gita na·a je content-koba taribo, ia content-o sninga gita topics dongna nangno, sninga gita, ha·iani gita topics dongna nangno. Nikari gipinni dakarikako nikari na·ba dakno, indike ong·ja. YouTube nang·na chakatba gijade tangka poisako on·no, igipako do saksa mandeha on·onga. Ina gita nang·ni views donga mane ua YouTube authority-ba tangka man·ongjok, na·ba man·ongjok. Da·oba je mande ia advertisement-na tangka on·onga, biniba profit ong·jok. De ripengrang na·a YouTuber ong·na ong·ode, indaka bisoirangko, indaka subject-rangko akisa na·song study ka·e ra·bo, ka·manchae ra·bo, indakemung na·a an·tangba ha·ina man·no, community guide-koba na·a follow dakna man·no, nang·ni channel-o mamung gitaba strike ka·na man·jano. Ia video tarinaba aro guideline donga. Nang·ni video-rangni jemon background music, iagipa namen namen strike ka·naba donga. Iagipa jodi Nang·ni royalty free ong·a, nambata, royalty free ong·jaode license on·na nangno. Te irangkoba na·songni pu·ina nangno ripengrang. Inagimin na·song video tarijugono ia bisoirangko sko name dake clear ong·esa na·song video taribo, YouTube channel start dakna ong·ode start dakna man·a ripengrang.